District y'Isingiro ekwatanise n'ekigombe kya Serve for Quality Life Uganda batandikire hururu yo kubyara emiti aha nshozi ezitariho emiti kandi obwahati bahereze kuteekaho emiti emitwaro 2 yo kubyara. Singiyu nka project ntuza kubaho emiti yone yo kubyara yone. You have that capacity and we shall give it to you. Emiteegi ehwirwe yo mu rukiko rw'abatura orushitamizi bw'abebembezi okuhanura aho kubasa kurinda ebigwererezi. Nasasira Amon orukara w'entebe ya Katana bw'Isingiro Town Council nashobora okubahirwe emiteegi erimu n'ebyebijuma. Omwamarun turahi atwire emiti emitwaro 2 ekyo niyo kubahereza. Honorable Bright Rwamera Ministry ya Agriculture wena aza kutuha emiteru kurengesereza n'ubwingi kandi atu-encouraging kubyara n'emite y'ebijuma. Webwenje Emmanuel orukurira ibyo buhangwa aba district y'Isingiro nashobora kwenshozi ezitarimo emiti ziri kureta omuyaga oguri kuteganisa ekyanga eki. Urushozi kujwara busha amize nigiruka ikigabwa no muhanda cyona gitwara. So hariho kutunga losses ahabo muyaga then hija habo kutunga losses ahabo amize. Abo kuba muyaga n'ukucekereza amaju na namizi nago n'gacekereza amaju. Ebyo nanibere to kugira ngo umwanya na reshensozi zijwire busha. Ian Godwin orkansara w'entebe ya Kashata bwa Mabona Ward yashobora kwenshozi ezetorire kamuri zujwire busha kandi abatura ko babuzire emiti yo kubyara. Waza nsozi zona zitizine mu miti yona umuyaga kugwizire gwarabamu tine igwa ngo basa no kwemera ogwabatire kukabatera ahabwishoka kugira ngo tibine mito mu nsozi. John Bosco Sengamba umutura yahiga abatura bagenzi be kubagaruka aha burungi bwansi ahabo burungi bw'ecyaro cyabo. Mwe nyoni mbashaba ngamutabani wanyu burungi bwansi yitu egaricho mwente tukorire chairman yabare munonga yabare burungi bwansi bantumwe nina tujikwate. Segamba John Bosco ayonjire yagambira abatura kubaza ahabuzoramisho bwo kumemiteji ekakura kurungi etyo ekabahwera. Eje miti mugirinde mugiprotecting murebe ngo yakura ahabo ko cyo kubanza nimwe rabene yamba kutanga umuyaga. Jane Katsime uruchairperson w'ecyaro cya Kigende umurkanywa mezi ashabira obuhwezi nkabebembezi ahabo kwatanisa bakabirukankirira. Webara munonga bakunderisi yawe nizima iyani webare munonga ahabo kwebyona biyone byo mwanyo tumanyira kinungu iriyo buzima ukaba kutera umushi. Emiteegi neza kubyarwa omunshozi obwetorire kamuri Kigende Cyarugaju Kiyora na Rwamusharaza. Amakuru aga gashakwa Ian Kankwasa.